conference kan lo sit in demonstration puthot kang ni chu bangke lahen lo ni tung isi so that pen government upon isi memorandum kapale phanse ni tung ingi pon lo tapi labang so long ni tung so that pen kachi song pen bangke non karbiang long long green ko hinduza tung labang so company tung adani sponsor company la so company tung tribals along lay along project na gibipen itum rat pan kapas sung dia long labang solong itum project ku labang so kacepak klan pansi itum pini ingi pon lo non dobom la tharakunchi amri constituency arlo tame PSPA project 900 megawatt project hadak wan lo sita haladak rong rup rat atum pan ke labang so project kaputhak akimi akihino alama ke dokjir thanjir pen pachini pin without proper consultation pen forcefully pencil atum hearing bidam lo hala so hearing long tame diwa atum bang khair ke thek the alam kar judun thek the tum tame diwa alam pen tame than the det lo karbi atum han tame thanjir ke det lo na so teng ma rat tum tame ajak tum ke kroi dun pura tum thek dun long lo sita ke ong dung atum ke kroi dun de long le tek thek the ku si chapak lang dun lo la pen la so long pen Assam government atu la pen karbiang long atum mas council atum ex militant atum phan UC threatening ke ther ke hap la son si long le hem tum phan claim pon la son dak tak kolonia long tame hala dak tame rong rat atum long le pi thek thek ku selang le tum chi song lo sita non bangke ex militant atum phan UC threatening piloje nang tum long le pek pete nang tum phan ke ther ke hap heli command pe la son ther pen si alang tum phan compensation kapat deng ki phan si bori pon sita nil tum lang lo green co agreement long dan tum lang lo la pen la environment assessment report long dan tum lang lo la pen MOU kachi sign team ka karbiang long utun mas council pen hadak tame compensation long le tum han PG pu hadak ke top thang ta wi la si nang tum compensation long ki free and fair compensation nang tum long ki bangke nang tum ning kinan la sila sulong ni tum pini ki song pon lo adun thu UCC ile tum long forceful implementation ng claim lo tuliram ronghang pulo je karbiang long autonomous council arlo lake 6 dul aja kongdo UCC implement no nei pulo kita hadak UCC rules aek long itum tek long ke ada exempted puthang ke top taw tribals atum ke itum UCC imithang civil code do edlo pini itum adamasar lata itum isi civil code do edlo itum sonak taksi ka chorkli ka chuphejo pen chenglok ini tu mah traditional dress pen chenglok kadu ko beta itum uniform code do edlo tribal atum ke sitala so code ba itum hat nang padong code itum so ada code ba itum nang pawir der sinon mangke hala general uniform civil code itum hanang ke impose ina claim lasila ban itum che don numde kroyon dekre nitum methang tribal atum uniform civil code do edlo itum rong asar gambura system rong kacharia system itum long do edlo hala bang so code itum hanang pangorina lasi itum impose loda